Рамазан моцӀалъе гъоркь бакӀ къачӀалеб моцӀ буго гьаб ШагӀбан моцӀ. ШагӀбан моцӀалъ кӀарчанлъи гьабурав чиясда доб Рамазан моцӀалдасан букӀине кколеб пайда босе кӀоларо. ШагӀбан моцӀалъго долъие хӀадурлъи гьабурав чиясухъа Рамазан моцӀги борчӀун унаро. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن لربكم في أيام دهركم نفحات». ХӀакълъунго нужер БетӀергьанасе руго нужер гӀумрудул къоязулъ нужее кьолел сайгъатал, рахӀматал, баракатал. «فتعرضوا لها», нужеца нужго гьезде раккизаре. Гьел сайгъатал, рахӀматал нужеего щвезе гӀамал гьабе, щолеб гӀамалалъ хьваде. «لعل أحدكم أن تصيبه منها نفحة لا يشقى بعدها أبدا». Хьул бугила, гьедин нужеца гьабунани, нужер цоясе гьелдасан Аллагьасул рахӀмат, гьеб сайгъатги щун, тӀокӀалъ жиндир талихӀ къинчӀого букӀине хьул бугила абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хириял диналъул вацал, гьаб жакъасеб нилъер рузман ахирисеб буго Ражаб моцӀалъ, гьанже тӀаде щун буго, гӀагарлъун буго ШагӀбан моцӀ. Щаклъи гьечӀого аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер Аллагьасул рукӀуна нужер гӀумрудул къоязулъ нужее рахӀматал, сайгъатал рикьулел гӀужал абун абурал гӀужаздасан щаклъи гьечӀого ШагӀбан моцӀги буго. Щайгурелъул, гьеб гьедин букӀин нилъеда бихьулеб буго гьеб моцӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб букӀараб гӀамалазухъ балагьараб мехалъ. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان». Жинда Аллагьасул Расул вихьичӀо камилго, тӀубанго кӀалал кколев Рамазан моцӀалъ гурого. «وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان», ва гьединго жинда Аллагьасул Расул вихьичӀо ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколевгила абун. Гьанже гьедин бугелъул, гьаб ШагӀбан моцӀ кӀодо гьабизе, нилъер ракӀал гьесизарулеб, нилъер ракӀал ахӀулеб цо чанго жо буго. Цо-цоккун гьелъул бицизе бокьун буго. Насаиясги имам АхӀмадицаги бицараб хӀадисалда Усамат бину Зайд абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». Дица абуна: «Я Аллагьасул Расул, жинда мун вихьичӀо гьаб ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколел киналгӀаги моцӀазулъ». Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Жинца гьедин кӀалал цӀикӀкӀун кквелъе гӀилла бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ШагӀбан моцӀ бугила гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб моцӀ. Ражабалда гьоркьобеги ккун, Рамазаналдаги Ражабалдаги гьоркьобе ккунилан абун. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Гьеб ШагӀбан моцӀ буго гӀаламалъул БетӀергьан Аллагьасухъе гьарурал гӀамалал рорхулеб моцӀ. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Ва жиндиеги бокьун буго жиндир гӀамал Аллагьасухъе щвезабизе, живги кӀал ккун вугеб хӀалалъ абун. Гьанже пикру гьабунани, тӀоцебесеб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ШагӀбан моцӀ бугила гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб моцӀ. Цо лъикӀ пикру гьабураб мехалъ гьедин бугезеги буго гьеб. Ражаб моцӀ тӀаде бачӀиндал, кинавго чи вукӀуна кутакаб цинги разгомалдаха, Ражаб моцӀ тӀаде щванин абун, кӀалал кквезе гӀамал гьабула, хирияб моцӀ тӀаде щванин абун. Гьанже Ражаб моцӀ лъугӀараб заманалъ нахъасан бачӀине бугеб Рамазан моцӀги бугелъул, гьагъалда гьоркьобеги ккун, ШагӀбан моцӀалъ дагьав расслабиться гьавула чи, дагьав гъафуллъула чи кӀал кквеязулъги, гьединго Рамазан моцӀ бачӀиналде абун чанги-чанги чиясул букӀунеб жоха. Рукъалъул магӀишат гьабун рагӀалде бахъинабун тезе, Рамазан моцӀ бачӀунеб бугелъулилан абун. Элъ гьаб кӀиялдаго гьоркьобеги ккун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ШагӀбан моцӀалъ гӀадамал гъафуллъулила. Гьанже гӀадамал гъафуллъараб заманалъ гьабураб гӀибадаталъ буго хасаб хиралъи. Буго гьелъул хасаб тӀокӀлъи. Нилъеда чанги-чанги батуларищ, нилъеца гӀемер бицинчӀищ цебе, къаси сардилъ вахъун гьабураб гӀибадаталъул хасаб хиралъи букӀуна. Щайгурелъул кинавниги чи кьижун вугеб мехалъ, киналго чи гъафулго вугеб мехалъ, тӀаде вахъун гӀибадат гьаби гъолъул хасаб хиралъи буго. Ва гьединго Тирмизиясги Насаиясги бицараб хӀадисалда аварагас Абу Зар асхӀабица бицунеб буго, аварагас абулина, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاثة يحبهم الله وثلاثة يبغضهم الله». Лъабгоял ругила Аллагьасе рокьулел чагӀи. Лъабгоял ругила Аллагьасе рихарал чагӀи. Аллагьасе рокьарал лъабгоял абунани: «فرجل أتى قوما فسألهم بالله». Гьев вугила чи жив вачӀарав жиндир къавмалъухъе. Ва жинца гъоб жиндир къавмалда гьаранила Аллагьасул цӀар бахун. Жиндир гьадинги-гьадинги хӀажат буго, жиндир рес къотӀи буго, ресукълъи буго, жиндир кумек гьабе абун. Ай, нилъеда гьоркьобго гӀагарлъиялъе гӀоло абичӀого, гъос абунила Аллагьасе гӀоло кумек гьабила абун. «فمنعوه», гъоз гъов нахъчӀванила, кьечӀила гъосие. Гьанже абулев аварагас: «فتخلف رجل بأعقابهم». Дол чагӀи нахъе араб мехалъ, батӀаго отдельно вачӀун, Аллагьасдаги гьав жиндие кьурав чиясдаги гурони лъазеги биччачӀого, гъосие кумек гьабурав чи. Гьев чи вугила цо, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже кӀиабилеб: «وقوم ساروا ليلتهم حتى إذا كان النوم أحب إليهم مما يعدل به». Цо къавм, жал гӀадамал сафаралъ ругел чагӀи. Сафаралъ рилълъун, рилълъун тату хвараб мехалъ, гьанже тӀаде щвана кутакалда сваказеги свакан кьижизе бокьараб заман. Ай, сундухъниги жо хисулареб заман букӀуна нилъер макьулха, макьу бергьараб, кутакалда макьу бергьараб заман. Гьеб заманги тӀаде щун, рахӀат гьабизеги чӀун, жал жоца бутӀрул регизе абун къаданилъ лъураб мехалъ, гӀадамалги кьижана, хадуб абулеб аварагас: «فقام أحدهم يتملقني ويتلو آياتي». Гьезул цояв тӀаде вахъанила, диде хӀел хӀедулев, гьардолев, ва жиндиего рокьи Аллагьасе бихьизабулев, загьир гьабулев ва дир Къуръанги цӀалулев, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас гьедин абулила. КӀиабилев гьев вугила Аллагьасе вокьулезул. Ва лъабабилевги, тушмангун данде чӀван, тушманасдасан жал къезеги къун тӀурун араб мехалъ, жив тӀадвуссун, тушманасда дандеги ун, живго чӀвазегӀан яги жиндалъун бергьенлъи щвезегӀан вагъарав чи. Гьевги вугила лъабабилев, абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже пикру гьабураб мехалъ, гьаб хӀадисалъул рехсарал лъабалго кинабго халкъ жиндасан гъафуллъараб заманалъ ккараб букӀиналъ, гьагъал чи ругила Аллагьасе рокьулел чагӀи, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, хириял бусурбаби, гьаб ШагӀбан моцӀги, цебехун нилъеца бицухъе, хӀадисалда аварагасги абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гӀадамал гъафуллъулеб моцӀ буго гьаб хӀакъикъаталда. Гьелъ алъул отдельно батӀаго кири букӀине буго. Доб Ражабалъулъ ккуралдасанги ШагӀбаналъ ккуралъулъ тӀаде кири букӀине буго, щайгурелъул цоги-цогидал гъафуллъараб мехалъ гъафуллъизе чӀечӀого, бокьани гӀибадат гьабурав, бокьани кӀалал ккурав, кинабгӀаги Аллагьасе бокьулеб гӀамал гьабурав чиясе хасаб кири букӀине буго. Гьаб ШагӀбан моцӀалда абулаанила цебе гӀалимзабаз, салафус-салихӀуназ абулаанила шагьрул къурраи, гьаб бугин Къуръаналъул агьлуялъул моцӀилан абун. БатӀи-батӀиял цӀарал лъолаанила гьелда, ай гӀадамал жинде цинги гӀибадат-гӀамалалъун гӀагарлъулеб моцӀ букӀиналъе гӀоло. Гьеб цо гӀилла, щай нилъеца гьаб ШагӀбан моцӀ цӀикӀкӀун кӀодо гьабизе кколеб. КӀиабилеб гӀилла. Аварагас абуна хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Гьеб ШагӀбан моцӀалъ гӀаламалъул БетӀергьанасухъе нилъер гьарула гӀамалал борхулеб моцӀ бугила гьеб. ГӀамалал рорхиялъул лъабго батӀияб тайпа-даража буго. ТӀоцебесеб сордо-къоялъ жаниб гьабураб гӀамал. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار». Аллагьас къаси гьабураб гӀамал, гъоб къад гӀамал гьабиялъул заман тӀаде щвелалде, къаси гьабураб гӀамал Аллагьасухъе борхулила. «وعمل النهار قبل عمل الليل». Къад гьабураб гӀамал, къасиялъул гӀамал тӀаде щвелалде, гьебги Аллагьасухъе борхулила. Гьагъадин букӀунеб сордо-къоялъ жаниб гьабураб гӀамал Аллагьасухъе унеб. Хадуб букӀуна, тайпа кӀиабилеб буго анкьалъ гьабураб гӀамал. Гьанже гьелда хурхун аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس». Анкьилъ жаниб гьарурал гӀамалал Аллагьасухъе щвезарула итниги хамисги къоялъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». Дие бокьун буго дир гӀамал Аллагьасухъе щвезе, дун кӀал ккун вугеб хӀалалъ. Ва лъабабилебги букӀуна лъагӀалил гьабураб гӀамал Аллагьасухъе унеб заман, гӀуж, гьеб ккола гьалаб ШагӀбан моцӀ. Гьелъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Доб ШагӀбан моцӀалъ кӀал кквей, дуца гьедигӀан гӀемер щай кӀал кколин дуца цӀехедалда Усаматицаха, радияллагьу гӀангьу». Гъос абуна: «أحب أن يرفع عملي وأنا صائم», дие бокьун буго дир гӀамал Аллагьасухъе щвезабизе дун кӀал ккун вугеб хӀалалъилан абун. Гьанже гьаб бакӀалда суал: щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал кквей хас гьабураб? Щай аварагас абичӀеб, гӀалайгьиссалату вассалам, дун Къуръан цӀалулев вугеб хӀалалъилин абун? Я щай абичӀеб дун Аллагь рехсолев вугеб хӀалалъилин абун? Щайгурелъул кӀал кквеялъул гӀибадат. Гьеб ккола, гьелда абула гӀалимзабаз, цогидаб гӀибадатасе рагьу бугила гьениб жаниса, кӀал кквела жаниса. КӀал ккураб мехалъ, гьелъ цадахъ цӀалила цоги-цогиги гӀибадат. Гьеб нилъеда лъала, нилъеда гьеб бихьараб буго, хириял диналъул вацал. Нилъ кӀал ккураб мехалъ, нилъ Рамазан моцӀалъ дол жужахӀалъул каваби щай къалел, дол алжаналъул каваби щай рагьулел. Доб майилан Аллагьас къан толеб жо гуро дол. Щайгурелъул жиндир лагъзал Рамазан моцӀалъ Аллагьасе руссун рукӀун. Нилъеда лъала, кинабгӀаги цогидаб моцӀазулъ гьабулареб гӀибадат нилъеца гьабула Рамазан моцӀалъ. КӀал ккун руго, ракъун руго, къечон руго, Аллагь вукӀин нилъеда цӀикӀкӀун бихьулеб буго, цӀикӀкӀун лъалеб буго кӀал ккураб мехалъ. Нафс цинги гъолъул къуват хвезабун буго. Гьединлъидал гьаб кӀал кквеялъул хасаб къуват буго. ХутӀа-хутӀарал гӀибадатазе нух, нуцӀа рагьу буго гьаб кӀал ккведа жанисан. Гьелъ абураб буго аварагас гъодин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже лъабабилебги гӀилла щай нилъеца ШагӀбан моцӀ цӀикӀкӀун кӀодо гьабизе кколеб, щай ШагӀбан моцӀ кӀодо гьабизе сунца нилъ гьесизарулеб, гьеб ккола лъабабилеб гӀилла, щайгурелъул, диналъул вацал, гъолда хадубцин Рамазан моцӀ букӀиналъ. Рамазан моцӀалъе гъоркь бакӀ къачӀалеб моцӀ буго гьаб ШагӀбан моцӀ. ШагӀбан моцӀалъ кӀарчанлъи гьабурав чиясда доб Рамазан моцӀалдасан букӀине кколеб пайда босе кӀоларо. ШагӀбан моцӀалъго долъие хӀадурлъи гьабурав чиясухъа Рамазан моцӀги борчӀун унаро. Гьебги буго лъабабилебги гӀилла. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, Ражаб моцӀ нахъа тана. Гьабила, кквела абун, нилъ ниятазда рукӀараб жо гьабичӀого хутӀараб, гьале гьанже жеги ШагӀбан моцӀ цебе буго бецӀизе, хадур регӀинабизе. Хадубги гьаб ШагӀбан моцӀ жинда жани кӀуди-кӀудиял, нилъер умматалда жани, исламияб тарихалда жани кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъин ккараб моцӀ буго гьаб ШагӀбан моцӀ. ТӀоцебесеб иргаялда ШагӀбан моцӀалъ фарзлъун гьабураб буго Рамазан моцӀалъул кӀалал. Ай исламалъул рукну. Гьеб фарзлъун гьабуна ШагӀбан моцӀалъ. ШагӀбан моцӀалъ хисизабуна бусурбабазул тӀоцебесеб къиблаясан кӀиабилеб къиблаялде руссинаруна бусурбаби. Масжидул Акъсаялда рукӀана цин руссулелха, цинги хадур руссинаруна КагӀбаялде. Какилъ рукӀаго, рукугӀалда рукӀаго бачӀана Аллагьасул рахъалъан амру: аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бокьулеб букӀараб, бокьун букӀараб гъосул хьул анищ букӀараб гӀадин, жиндир къибла КагӀба гьабизе. Какилъ рукӀаго гъол руссинаруна Байтул-Макъдисалдасан Масжидул ХӀарам КагӀбаялде. Гьаб КагӀба сверизабун хадусала, ГӀаишас, радияллагьу гӀангьа, аварагасул лъадиялъ абурал рагӀаби руго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Аллагьасул Расул, жинда кколеб бугила дур Аллагь дуе бокьа-бокьараб жо гьабулев вукӀунев вугилан», – абун. ГьедигӀанги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, букӀана гӀишкъу анищ гьеб КагӀба рукъалде жиндир къибла буссинабизе. Гьеб къибла буссина гьабураб мехалъ, гьеб бакӀалда тӀатана, гьеб бакӀалда къватӀир чӀвана мунафикъзабиги муъминзабиги. Гьеб бакӀалда абуна гъол мунафикъзабаз, жугьутӀаз абуна, жал тӀасан рихьизе бусурбабилъун хӀалел рукӀарал мунафикъзабаз абуна, ва къибла жидер кколеб букӀанила абун, къибла буссиялдеха, гӀибадат жиндирго гьабулеб бугила ас. Гьагъадин букӀана гъоз абулеб къибла сверизабилалде. Гьас сверизабуна къибла гъозда бокьун букӀинчӀелъул гьав Масжиду Акъсаялде вуссине. Гьанжеги гъоз гӀайиб чӀвана, бокьараб мехалъ гьадив вуссун, бокьараб мехалъ дове вуссуневила абун. Ва лъабабилебги, гьеб ШагӀбан моцӀалъ ккана Гъазвату Банил МустӀалакъ абулеб гъазават. Цоги-цогиги кӀуди-кӀудиялги лъугьа-бахъинал ккараб моцӀ буго гьеб ШагӀбан моцӀ. Гьанже, диналъул вацал, гьанже аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа букӀинчӀищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьумма барик лана фи Ражабин ва ШагӀбан ва баллигъна Рамазан». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее баракат лъе Ражаб моцӀалдаги, дуца нижее баракат лъе ШагӀбан моцӀалдаги, ва дуца нижги щвезаре Рамазан моцӀалде абун дугӀа букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас нилъее Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кьун батайги, бицараб гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.